Felly, ein gwestai olaf, Ann Catrin Evans, cyn disgybl o ysgol Dyffryn Ogwen. A mae llwybr Ann yn eitha gwahanol, dwi'n meddwl, i'r ddau westai cynta, ac yn bwrpasol, dwi'n hapus iawn bod chdi'n rhan o'r criw yma sy'n sgwrsio fyny pnawn yma. Felly, croeso. Dwi'n mwyn gwybod, na i ddechrau. Be nes di astudio ar ôl i chdi gadael ysgol a be wyt ti'n gwneud wan? Ac eich be ddigwyddodd yn y canol hefyd? Iawn. Diolch am y gwahoddiad i fod yn rhan. Mae'n neis cwrdd â pawb hefyd. Ar ôl hyd yn oed yn lefel A, o'n i'n gwybod be o'n i'n neud. Trwy'r ysgol o'n i'n siŵr be o'n i'n neud. Yn y teulu oedd na hanes nyrsys a athrawon. A nhad yn ffarmwr yn amlwg. Ond o'n i'n gwybod bod fi'n greadigol. Un peth swn i'n awgrymu i unrhyw ddisgybl ydy follow your passion, gyna be ti'n caru. Paid â straffaglu wneud rhywbeth ti ddim yn dda yn efo, gyna be ti'n caru wneud. Ac os ti'n greadigol, mae'n cael amlwg, dwi'n meddwl ti'n gorau cadw'n agored dy feddwl i wybod lle ti'n mynd efo fo. So, ar ôl gwneud lefel A a gwyddoniaeth a celf o'n i'n licio, eisiau wneud y cwrs celf sylfaen yn Bangor, oedd yn flwyddyn y gwrs ac yn wych, wrth fy modd yn efo. A wrth fy modd wedyn ar gwrs tebyg iawn, cwrs 3 blynedd, 3D design oedd nhw'n galw fo'n Brighton. Ac oedd hwnnw hefyd yn reit ben agorad, achos oedd o'n really specific i wybod be oedd yn mynd i ddigwydd ar ei ôl o. Oedd o'n cweit yn cael ei enwi'n product design, ond dyna be oedd o'n i'n neud mewn ffordd. Ella bod o dipyn bach rhwng celf gain ac crefft, os lyci di. A sa hwnnw'n gallu bod yn product. Ella bod o efo pwrpas iddo fo, rhywbeth ti'n ddefnyddio, ond ella ddim. Anything goes yn y cwrs yna. Pen nes i ddarfod y gradd, o'n i'n teimlo fatha bod na mond un ffordd i fi. O'n i'n teimlo ella dipyn bach yn unemployable. O'n i'n siŵr iawn be i wneud efo fi'n hun. Oherwydd o'n i wedi fod yn canolbwyntio ar creu cynllunio fi'n hun, a heini'n digwydd bod yn curwyr drysa cerflunyol. Dipyn bach yn niche, ond o'n i'n teimlo bod gymaint o students yn mynd i fod yn darfod yr un amser draws y byd i gyd, efo'i dawn, a dawnus iawn ydy pawb ar y gradd. So o'n i'n trio ffeindio rhywbeth bach particular. So eisiau'n hunan gyflogedig sydd bin. Dod yn ôl i Gymru, gweithio yn y beudy yn Tregarth, ac just committed 100% i wneud y weithio by hook o by crook. A dyna a mae hwnna yn reswm arall, dwi'n falch bod chdi dymuno fo ni, achos mae Wyn di gweithio mewn fatha agency, efo cwmni, mae Elgan yn gweithio mewn cwmni mawr. Mae dy drywydd di, ti'n rhedag dy fusnes dy hun wan, ti'n hunan gyflogedig. Wow, sy'n beth di hynna anodd? A'ch di rioed yn meddwl fysa chdi yn rhedag dy fusnes, cos dwi'n gwybod gen ti siop wan, mae yna siop yn Gaernarfon, mae gennych chi weithdai, ti dal wrthi yn creu celf a gemwaith a amryw o bethau eraill. Oeddach chdi rioed yn meddwl na dyna fysa chdi'n gwneud, a sut mae dy sgiliau chdi eich di gorod datblygu i gynnal a cadw'r busnes yna i fynd, achos mae rhedag busnes di hwnna yn hawdd yn ei hun ydi. Na, beth sy'n braf ydi, fath oedd Wyn yn deud, mae yna sialens wastad, a so oedd y dysgu ddim yn darfod ar ôl y gradd, dwi'n dal i ddysgu. A mae 3 blynedd cyntaf ar ôl y gradd, o'n i mwy sgint nag o'n i ar y gradd. Ond wedyn ar ôl 3 blynedd o gweithio'n galad, o'n i'n ffeindio bod pethau'n dechrau gweithio. So dwi'n meddwl mae'n cymryd dipyn bach o amser i setio fyny, i gael yr offer fy hun, a clientel a hyn a llall. A wedyn nes i ennill y fedal aur yn yr Steddfod Genedlaethol ar ôl 3 blynedd, so 93 neu beth dwi'n meddwl hyn. Mae'r gwaith yn ferid ofnadwy.
O'n i rioed yn meddwl fyswn i'n hynna'n gyflogedig ag eto, dwi'n meddwl oedd o'n dychryn fi. Oedd ti di sôn o blaen am beth sy'n dy dychryn di. Dwi'n meddwl bod yna llawer yn oherwydd, dwi'n meddwl ella fel merch ffarm ella, mae yna rhyw, ti'n creu pethau ddigwydd i ti dy hun. Ti'n gwybod ti'n defnyddio bagyn ti a ti'n creu dy sefyllfa, ti'n creu dy batrwm, gen ti dy ryddid os lici di. So, oedd o'n i weld yn rhywbeth dychrynllyd i wneud hynny. A dwi'n meddwl un peth sy'n difyr ydy i ail-asesu trwy'r amser. So, ella bod o'n dod mewn chunks bach o 3 blynedd, neu blwyddyn, neu 5 blynedd, neu bendant 10 blynedd. Mae pethau newid lot efo blynyddoedd. Mae'n ddiddorol, nes ti ddawn ni'n dach bod chdi'n ferch i ffarm ac yn ei gwrando ar ryw podcast arall yn y bythefnos dwytha ac oedden nhw'n sôn am gwydnwch, resilience, a be oedd yr person ma di wneud, oedd ei rieni fod i anfon o ar ffarm y teulu dros gwyliau'r ha am cwpl o flynyddoedd, achos da ni yn wlad wledig hefyd, ond os o'na rhywbeth yn torri ar y ffarm na, rhaid chdi sortio fo allan dy hun, os o'na argyfwng neu rhywbeth, a hyn mynd o blynyddoedd, fatha sy'n na, mae rhaid chdi sortio fo, mae rhaid chdi weld beth sydd o gwmpas, mae rhaid chdi sort of asesu'r sefyllfa, mynd reit, mae genna fi hwn a hwn. Mae hyn exciting. Ie, fath yn y ffilm Apollo na. Peipan Hoover a Mae'r olygfa yna o ran i trio diffinio beth i creadigrwydd yn cael ei ddefnyddio'n aml wan yndi, ond dyna ydi o mewn ffordd. A llunin bales, oedden ni'n defnyddio llunin bales, 101 uses o i drwsio pethau neu rhywbeth weithio. Na, mae hynna yn hwyl, hynna di'r challenge, ac oedd y Wyn hefyd yn sôn amdan fel mae o'n decipher o pethau. Ti'n gwybod, hynna dy packaging a rhywbeth fatha, ffordd difyr o packaging o rhywbeth, ddim jyst y peth sy'n yn y box, ond y ffordd mae wedi cael ei packaging fyd, mae hynna'n diddori fi hefyd. Faint ti'n meddwl, so mae pobl yn dod i'r siop a mae'n amryw o grefftwyr yn gwerthu. Faint o'n nhw ti'n meddwl sy'n prynu just, dyn nhw'n prynu'r gemwaith de, ta dyn nhw'n prynu'r stori a'r siwrna a chdi yn rhan o hwnna? Ti'n gwybod i fel, os bys rhywun arall yn gwneud, os bys yna gwmni mawr yn cynhyrchunio'r un peth, dio ddim yr un peth chwaith, na di? Na, dwi'n meddwl am bod o'n rhywbeth sydd wedi cael ei greu fo dwylo. Mae hynna'n bach wahanol illa i product design rhywbeth o production line. Mae yna ddim bach enaid wedi mynd i fewn i rhywbeth, a dwi wastad yn hoffi'r ffaith bod dim byd yn rhy berffaith os di rhy berffaith, so bod y ddim wedi cael ei wneud efo llaw, ti'n bod. Mae yna stori yn ni, fel ti'n deud, tu ôl efo. Mae yna stori y munud yna yn efo hefyd, oes, yr gwneithuriad ar yr foment yna, sut mae wedi gael ei greu oherwydd, sut ti'n teimlo y munud yna, a beth sydd wedi effeithio fo, ti'n bod, fel mae'n cael ei greu. Mae hynna'n ddifyr am bethau sydd wedi wneud efo llaw. Cos dwi hefyd yn teimlo, dwi'n mwyn gwybod, achos yr pethau yma sy'n bwydo ar social media felly, ond mae'r elfen o grefft a datblygu sgiliau ymarferol, lle ella da ni di bod yn sort of anghofio fo, neu ddim di bod yn neud o. Dwi'n gwybod, dwi'n teimlo bod fi jyst yn gweld lot mwy o, ella bod chdi'n galw nhw'r hen sgiliau neu sgiliau traddodiadol, ond mae pobl yn dechrau gweld gwerth yn ôl yn y sgiliau yna rwan, achos mae'r pethau masgynhyrchu yma, generic, dwi'n meddwl bod pobl yn isio nhw gymaint ag oedden nhw. Dwi'n gwybod, dyna jyst yn... Dwi'n gwybod, ie, oes, da ni sbio nôl, mae pawb yn y clo, mae pobl wedi cael amser i arafu a stopio a meddwl. Mae gen ni'r planet i edrych ar ei ôl, ac yda ni angen miloedd o rhywbeth ta un da, ac un peth sy'n para oes. Mae pobl fel arfer fel, maen nhw'n mynd yn bach yn hyn yn dechrau meddwl yn ffordd yna hefyd, ti'n bo, yn lle llwythio gemwaith rhad a disglair a ffasiynol, maen nhw ella'n prynu un rili da a di gwario dipyn arno fo, a maen nhw'n gwybod na nhw absolutely cario, so maen nhw bach mwy o feddwl a gwerthu fewn iddo fo. Mae hynna'n ddiddorol, dydy, a deunyddau mwy naturiol mae pawb yn meddwl am ddim y bach fwy. So, wel, dyna'n union nes i wneud cwrs mewn coed, metal, cerameg a plastics. Oedd gen i ddim llawer o'n i'n licio plastig llawer.
Ond tri peth arall, a hefyd gwnïo, dwi'n dal yn licio deunyddiau eraill hefyd. Deunyddiau naturiol a'r characteristics naturiol y deunyddiau yna dwi'n licio gweithio efo nhw. A mae hwnna fel arfer yn bwydo nôl i fi sut mae o'n cael ei ddylunio, dwi'n gwrando ar y deunydd os licio di. Ac yn ymatab yn ôl, dwi'n meddwl beth sy'n gret amdan dylunio ydy y perthynas rhwng ti, neu ni, ac yr gwrthrych ydy be da ni'n delio fo. Ti'n bod sut da ni'n ymatab i'n byd o gwmpas ni, a'r byd o gwmpas ni yn cydweithio efo human beings. I ddefnyddio sort o iaith dylunio fysa wyn yn nodio munud, be maen nhw'n galw'n Saesneg o'n gyda'r user interaction. Mae rhywun jyst i roi teitl neis anna fo, cos mae'n bodoli ers mae cynnyrch di cael ei greu yndi, sut mae rhywun y rhyng berthynas yna hefo beth bynnag ti'n ddefnyddio. Ac os di'r pobl ifanc mewn, os da chi'n, mae yna swyddi, be di'r ffaith na rhywbeth, mae yna 25% ohonoch chi fyddwch chi'n gwneud swyddi sydd ddim hyd yn oed yn bodoli eto neu rhywbeth, pan fyddwch chi'n graddio yn y dyfodol. So eto, mae hwnna'n gofyn y cwestiwn, be da ni'n astudio rwan os di'r swyddi ddim yn bodoli mewn 20, 30, 40 mlynedd. Mi ddaw o hwnna'n ni'n ôl at y sgiliau a'r meddylfryd. Ond os byswn ni'n ddisgybl 15, 16 ffordd na wan, meddyliwch lle mae'r byd ma'n mynd iddo fo, a sut fedra ni gyfrannu ato fo, a nid yn unig bod rhywun yn dylunio fo ar eich cyfar chi, ond bod chi'n dylunio fo bod chi'n cael yr influence, y dylanwad yna mewn ffordd. Mae yna gwestiwn di dod i chdi, a na i bleth, yng nghwestiwn i, a mae'r ddau yma mynd efo'i gilydd rili, mae di dod gyn Ysgol Dyffryn Ogwen, so mae siŵr o fod y gwestiwn da. O'n i'n mynd i ofyn i chdi, sut wyt ti yn cadw dy hun, beth sy'n dylanwadu chdi mewn ffordd. Ond mae'r cwestiwn yma'n well, achos maen nhw'n cydnabod bod ardal y chwaral y Penrhyn rwan yn ardal trefdadaeth y byd, ac ydy diwydiant y chwaral a'r defnydd o lechi, ydy hwnna di dylanwadu dy waith di? Ydy llwch eich lechi'n dy waed di, mae'n siŵr maen nhw'n gofyn de? Mae'r tirwedd bendant yndi. Dwi'n teimlo bod yn wreiddiau fi'n mor difn a di'r mynydd mor uchel os licio di. Dwi'n gwybod na bod fy lle a dwi'n caru ardal ni mor a mynydd a mae'r llechi'n bendant yn rhan yna. Ti'n bod beth wrth modd mynd o dan ddear. Gweithio fo llechan a dwi wedi gwneud ychydig, dwi wedi gwneud cwpl o brosiectau yn Stryd Fawr yn Bethesda ac mae'n ddifyr iawn. Ac gweithio ar y llechan yn defnyddio metal fyswn ni. So mae'r metalau tools offer efo'i gilydd yn creu marc ar y llechan as lici di. Mae gen i fi, mae gen i fi, beth sy'n neis am yr gwaith ydy bod os na beth yn aros rhywun peth. Mae gen i fi sketchbooks dwi dal yn hoffi ers blynyddoedd yn ôl rei fi wan lle, a swn i'n mynd yn ôl iddyn nhw. A syniad o weithio ar raddfa anfarth. Mae'r gemwaith dwi'n neud yn fach iawn ac angen microscope i weithio arno fo. Ond os dwi'n dychmygu enghraifft defnyddio llechan i weithio, fedra i ddychmygu gweithio arno fo mewn 10 metr a hyn a llall a wneud rhywbeth rili mawr arno fo. Mae o'n exciting i feddwl am defnyddio gwahanol bethau as y llechan, mwy o gwaith llechan yn neis. Mae yna un cwestiwn reit, dwi'n mwyn gwybod amserol allan, a nawn ni dynnu pawb i fewn ar ôl hwn. Ydy prisia deunydd creu? Wyt ti'n gweld cynnydd yn y prisia yn ddiweddar? Ac sy'n mae hwnna unau'n effeithio ar dy ddylunio chdi, neu yn effeithio ar dy fusnes di? Ti'n bod... Ie. Mae arian godi adag Brexit, nath arian godi yn ei bris ag aur yn aruthrol. Ac ti wedyn yn gorau adjustio prisio popeth. A mae dyr wedi bod yn ddrud iawn yn ddiweddar yma hefyd. So mae prisio deunyddiau adeiladu hefyd yn dydi. Ti'n gwybod, mi oedd na halt yn y clo
mae hwn wedi effeithio pethau hefyd, ond mae eisiau cadw llygad ar pethau fel wedyn a jyst y brisio yn ôl y business plan rhag bod chdi'n cymryd yr cnoc, ti angen codi prisio. Yn anffodus os di pethau dylunydd creu i codi. Yr un sydd wedi syfrdanu fi ddiweddar o'n i'n sgwrsio fo cwmni lle containers, y shipping containers ma. So, cyn y pandemic a cyn Brexit, oedden nhw'n talu 12,100 o ddoleri i lenwi'r, jyst am y container mewn ffordd, ei lenwi fo. Erbyn rwan, maen nhw'n talu 12,000 o ddoleri am yr un shipping container. So, felly yn amlwg, mae'r y cwsmar yn y pen draw fydd yn talu'r pris llythrenol ar gyfer y cynnyrch yma. Wedyn, mae hwnna rhywbeth i ni. A mae lot o... Yndi, mae'n mynd i ffeithio ni gyd. Ac mae lot o'n efo digwydd cyn y clo. Just bod wedi cael ei masgio gen y clo. Yndi, yn union. Diolch yn fawr Ann, dwi'n